Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơsăp. Anai dŭm boh sang krư̆ kring Dak Lak hă? Kring Dak Lak dŭm boh sang krư̆ anai, sang krư̆ trại giam anai dŭm boh. Sang krư̆ trại giam anai dŭm, kơ sa anai, sa trại giam ñu sa, sa tạm giam, là tạm giam kơ sa anai, kơ sa tạm giam tỉnh, ƀiădah sa pơ anai, giam tại Cốc Khánh anai. Ƀiădah sa anai ti ƀuôn Thuột anai, ñu giam mơ̆n, ñu krư̆ ƀiădah anŭn hă, ƀiădah mơ̆n tơm kăn anai, hă, kâo thâo. Yua anŭn ta mơ̆ng anai mơi định vị mơ̆ng anai ƀu thâo, mơ̆ng thâo ñu lu, yua mơ̆ng anŭn hmâo pă bit lah. Ñu yua ủy ban. Pă bit, dua, kơ anai prŏng anai, dua bit ñu, ti ƀuôn Thuột sa, ti anŭn Đại Cốc Khánh sa, tui anŭn yơh, đây yơh. Anai lah arăng kiăng arăng phung anŭn Liên Hợp Quốc, arăng kiăng nao pơ trại giam tăm yơh anai. Anŭn lah, ƀơi anŭn, dŭm čô ñu mă mơguah anai dŏ lĕ. Hă? Dŭm čô ñu mă mơguah anai dŏ. Mơguah anai ñu mă, Madon ñu mă. Hă, čô Madon anai yơh? Čô Madon ñu mă, ñu mă Madon, mă bảo vệ anŭn, không bảo vệ, không bảo vệ ñu kăn thâo mơ̆n. Pơ anai, anai, Im Lăng anŭn Phú Yên mơ̆n, ñu dŏ kăp mă mơ̆n kơ liên quan Tin Lành Đấng Christ. Jing hlơi liên quan tới Tin Lành Đấng Christ ñu mă jing anai yơh. Hlơi liên quan tới Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ ñu mă anai yơh. Hlơi liên quan Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên ñu mă, laih anŭn Tin Lành anŭn mơ̆ng anŭn Gordon Smith anŭn ti hin anŭn ñu ka mă, adôk, ñu mă adôk. Hă? Jing drơi tui anŭn, jing phung drơi anŭn. Phun anŭn ñu laĭ anŭn kŏm jŏng jing mă mơnâo anai ñu laĭ, dua thun dua rơbâo ñu laĭ. Ƀai dih tui. Dua jing mă măng ñu laĭ, ƀu djơ̆ ih jing anai, ih bit tơ̆ng anŭn đang bit tơ̆ng čăm, kăp mă tin hin tin tức mơblah anŭn lăk tơ chính quyền ñu laĭ. Pơ anŭn kâo tơña ih dŏ ƀôn, ih dŏ ƀôn Du, ƀôn Ju, anŭn ih dŏ anŭn ƀôn Jung, ih dŏ ƀơi ih thâo mă biă lah ƀa hmŏk anŭn, ñu bruă, ñu mơ̆ng plơi hlơi ñu plơi biă ñu. Anŭn, mơ̆n, pơ tỉnh ñu dŏ ñu, anŭn ih Pharô mai anŭn. Pơ tỉnh ñu dŏ ñu hă? Pơ tỉnh ñu, ñu anŭn dŏ ƀôn prŏng dih, ñu kơtơ̆ng ñu sa hăk akan anŭn, ñu dŏ kơtơ̆ng prŏng ñu dih, ñu kăp mă ñu mă klei sŏk ta ñu dih. Yua tăm dih kâo ƀuh mơ̆n tăm dih, anai lah yŏng, tăm dih kâo ƀuh mơ̆n tăm dih ñu nao, nao pơ sang krăč mơ̆n, ñu dŏ pơ rơngiao, ñu lĕ ƀing ih ƀu dưi kuai ôh. Trường hợp pô sang brơi kuai kơ kuai, kơ ƀu dưi kuai čăm mơnuih rơngiao, ñu lĕ anŭn. Kơ mĭn đe ñu anai sa kơnung djuai krăč hĕ kơ mĭn. Kuai ñu, ŏng anai, ŏng anai mơjâo Phú Thủy anŭn lĕ kơ ñu. Răm biă, biă kơ mĭn ñă Jrai anai, pơdjai jing dăng Jrai, krư̆ dăng Jrai, pơdjai dăng Đê, Hnar, pơdjai dăng Hnar, pơ wai ta, hrơi tôč anai. Anai răm biă, mă gah kơ gŏ lĕ, mă lĕ, mơ̆ng gah, mă gah pơdjai dăng Đê, mă Đê, pơdjai dăng Jrai. Răm. Anŭn anai, anŭn, kơ anai mơ̆ng dih anai, čang ih mơ̆n, čang, năm ya, čang, čang pral mơ̆n ya. Hă lơi, čang pral mơ̆n ya, čang pơčan mơ̆n. Đơ mă ƀing pơplơi ka hmâo, đơ mă khu anŭn ka mă lơi. Ok, ok, lĕ kơ yua pơkŏn ta, ok. Anai lu. Pap ñe met wa, mông anai kâo tơña ƀơi anih kring Dak Lak hmâo ră mă mơnuih dơ̆ng lĕ kơ hrơi anai jing lơ 11 anai. Mă ih krăč lĕ mă ƀing phung găp hlơi tui ih hmư̆ laih. Ƀing tơpul mơ̆ng dŏ pơ̆ng taih kâo iâu anai tơ ñu, tơña tơ ñu lĕ, ñu lĕ, yua dah kơ anai lĕ. Hlơi tơpul jĕ giăm pơdơ̆ng bruă hăng Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Lĕ anai ñu či mă. Ñu mă hiư̆m pă lĕ, ñu kiăng kơsem, kiăng duah, kiăng tơña met wa. Yua anŭn tơpul mơi dŏ duah dŏ lăng ră anai. Yua anŭn ră anai anŭn mơ̆ kâo hmâo, ka hmâo mơnuih tơpul ta dŏ hyu truh ôh kơ anih tơpul trại giam anŭn. Ñu dŏ giam giữ kơ ih krăč lu mơnuih mơkăn dơ̆ng. Đa ñu biă klĕ lĕ mơ̆, đa ñu ka biă klĕ ôh, ñu mă tơpăn čô lĕ đa biă klĕ đa ka ôh. Ră anai mơguah anai dơ̆ng ñu mă ha čô dơ̆ng. Tui ih hmư̆ pô anŭn lĕ ñu mă, ñu mă ha čô dơ̆ng biă pơpă ñu biă ka tơklă ôh. Yua anŭn yua dah địa điểm ƀơi ñu dŏ yăm yư ƀơi anih Dak Lak anŭn lĕ hmâo pă črăn pă bit mĕt wa. Samơ̆ pă bit anŭn lĕ anŭn trụ sở ñu, anăn ñu lĕ mơi ka ƀuh klă ôh, mơi klă định vị anŭn ƀu đah ôh mĕt wa. Yua dah ƀu hmâo mơnuih ayŏng ta ƀôn sang ta ôh nao jĕ giăm anŭn ƀu thâo ôh. Dah hmâo mơnuih nao bưp, hmâo mơnuih nao lăng, anŭn ñu mơi thâo yơh. Xã anih anai ñu tŭ. Xã ƀơi anih Dak Lak anŭn, anăn hŏng ñu trạm ñu, mơi hmâo. Mơi thâo yơh, pơdah ƀơi kơ ană ƀôn sang, plơi pla, ană mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ta rơngot biă mă mĕt wa ah, ta hơdip tơm tơlơi Yuan ngă kơ pĭ pet kơ ană čơrê pê, pĭ pet kơ ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi lŏn ala, yua hăng tơlơi đaŏ yơh. Yua anŭn ñu lĕ, kơ tui ñu lĕ hmư̆ yua tač ngao, bruă mă, lĕ dơ̆ng prŭng kơ tơ ñu ñu lĕ, samơ̆ abih bang ta hmâo prŭng tơ ñu ôh mĕt wa. Ta mơnuih pô phŭn pô lŏn kơnơ̆ng tơlơi hơdip kơ ƀơ̆ng tlam, hơdip kơ mông đôč. Tơlơi mơdrŏng sah ƀu hmâo ôh, yua hơget kơ mơi lĕ, tơlơi mơdrŏng sah ƀu hmâo lĕ. Ta hơdip hăng kơ Yuan. Yuan klin ñu ƀu brơi ta mơdrŏng sah ôh, abih bang bruă ih ngă hma, ñu mă hma ih. Ih blơi dêh, ñu mă dêh ih mơ̆n. Yua čih čang dram gơnam, dram gơnam ñu sel kơ đảng cộng sản anai mĕt wa, ñu ƀôn sang. Tơlơi đaŏ kiăng đaŏ kơ ñu mơ̆n. Ƀu brơi đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ rup trah kơ ñu anŭn yơh. Lĕ gưt ñu, kơ gưt kơ ñu yơh, tui anai sa črăn lĕ kơ ñu yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anŭn lĕ, mơi kiăng iâu anŭn dơ̆ng kơ anih, mơkăn dơ̆ng kiăng lĕ glaĭ kơ tơlơi hiư̆m pă lĕ ñu thâo mơ̆ hă, tơlơi anai ñu mă anai hă. Anŭn tơña lăng kơ tơlơi rŭng anih kring Dak Lak. Tăm brơi lĕ ñu hmâo mă kơ Sor Huan. Xã Chư Rcăm, Krông Pa tăm brơi ayŏng adơi. Anai lĕ ñu mă dơ̆ng lĕ gah Dak Lak lĕ. Anŭn ta lăng kơ bruă ñu ngă hiư̆m pă lĕ, mơi kiăng tơña pơñen anai. Hai bap ñu mĕt wa, mơi tơña lĕ anai. Alo. Hiư̆m pă lĕ pai dŏ lĕ? Anŭn anai. Kơ hiư̆m pă ih thâo mơ̆ hă, arăng mă krač anai hiư̆m pă lĕ? Mă yua lĕ kơmpŭ Ơi Adai, tạo xây dựng Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên anŭn gơ̆. Rơmă ƀing ñu lơ 8 tơm dih, rơmă, hội ih thâo thơ lơ 8, blan 4 dih anai nă. Mă anŭn pô, gah tăm brơi tăm mă kơ xã Chư Rcăm, kơ Sor Huan, mă tăm brơi ha čô. Anai mơi ka thâo lĕ mơ̆, pia glĕ, ka thâo glĕ mơ̆, Sor Huan. Sor Huan anai xã Chư Rcăm Krông Pa lah. Lĕ dơ̆ng, mơguah anai dơ̆ng ñu mă dơ̆ng Dak Lak dơ̆ng ñu mă tăm dih dua păn čô, anai ñu pia glĕ dua čô hă. Anai ñu mă thêm mơnuih čô dơ̆ng. Kâo bruă hiăp tơ mơ̆n anai ƀing pă tih Việt Nam tih anai ñu ka ƀuh mơ̆ nao, trụ sở arăng yăm yư anŭn ƀơi anih Dak Lak kâo định vị mơ̆ng anai ka ƀu thâo. Arăng thâo arăng lĕ trạm ta ka ta thâo, ta arăng mă lĕ trạm yua trạm ƀơi Dak Lak lu yăm yư anŭn, hmâo pă bit hă. Ƀơi Dak Lak mă định vị ka ƀu thâo klă, ƀu thâo sô, dah ñu thâo mă định vị anŭn ƀuh, dah ñu lĕ trạm anai, trạm anai, ta định vị ƀuh anŭn. Pơ Ma Tương hiư̆m pă Ma Tương hlâo dơi ñu mă mơ̆ lăm Ma Tương, ñu lui Ma Tương. Kâo hmư̆ arăng lăk wê chặt chẽ Ma Tương anai. Ih hmâo mơ̆ găp ƀing đuaĭ bruă truh pơ ƀing Ma Tương dih hmâo mơ̆? Ƀing găp ta đuaĭ. Kâo tơña ih lah ƀing Ma Tương hmâo mơ̆ găp ta djă bruă ƀơi ih anŭn nao tơbiă anŭn truh kơ Phú Yên dih hmâo mơ̆? Kâo yua ñu mơ̆ mă mă ih lah. Ka. Ê, anŭn dŏ. Yua anŭn kiăng tơña anŭn dêh, hmâo hơget ôh tơña, yua dah mơ̆ng rơngiao anŭn kâo tơña kâo ƀing wơ̆t pơ Việt Nam dih ƀing ñu kăn bưp ôh jing pơlăm ôh, dah ñu bưp ñu thâo biă anai soi thâo biă kơ ta thâo yơh. Ta thâo yơh anŭn địa điểm ñu dŏ. Anai ta thâo, thâo mă anih Dak Lak dih ta ka biă taih ôh. Ƀơi anih Dak Lak čăm tram ñu, ta tram ƀơi ñu dŏ anŭn. Mơ̆ng huyện đôč lah. Ñu dŏ mơ̆ng huyện hmâo biă ka biă pơtĭng ôh, ƀơi huyện đôč. Yăm yư ƀơi huyện đôč. Anŭn ƀơi tram ƀơi huyện anŭn, anŭn tơm bit ƀơi anŭn. Pô sa kâo định vị mơ̆ng anai lĕ ƀơi kiểm lâm lĕ ôh gah hă taih anŭn. Kiểm lâm hă tram kiểm lâm hă ƀu đah ôh. Yua ih kơ laĭ ƀu mŭt kơ ñu, tăm tih thông tin, tổng lãnh sự Hoa Kỳ trŭn, ñu kơ ƀu ƀing găn mơ̆ yơh. Mă mơnŭn ñu hmâo tơhnal ñu kiăng mă bắt cóc ñu ƀu dưi hơnai lĕ ñu hiư̆m pă ñu lợi dụng ih kơ laĭ lĕ, ih kơ laĭ nao pioh mông nao ƀơ̆ng phục sinh, hrơi phục sinh anŭn. Ñu sinh nhật ană arăng nao hrơi phục sinh hlâo ñu găn mă ƀơi lan lah. Ơ lah. Anŭn yơh.